Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey teman-teman semua, hari ini jumpa lagi dengan saya di channel Faisal Jamal. Okey, hari ini saya nak bagi tahu dengan teman-teman semua macam mana cara nak buat obat batuk dan sesak nafas. Caranya cukup gampang, tinggal korang tengok video saya sampai habis. Okey, sebelum kita tengok cara pembuatannya, lebih dahulu kalian like and subscribe. Supaya kau orang tak ketinggalan video-video terbaru daripada saya. Okey, kau orang nak tahu cara macam mana buatnya? Ini adalah salah satu cara untuk membuat obat batuk dan sesak nafas. Yang pertama, kita gunakan yaitu jeruk nipis beberapa biji seperti ini. Kita ambil saja 3 biji dan kemudian jeruk nipis itu dipotong. Setelah dipotong, dimasukkan ke dalam gelas, diperas dan kemudian diambilkan garam. Kira-kira 1 sendok teh seperti ini, 1 sendok teh yang kecil, dan kemudian dicampurkan juga dengan kicap masin, baik merek ABC ataupun merek yang lain, dan kemudian ditaruhkan di dalam gelasnya itu air panas, air suam, agak-agak kepanasan, kira-kira setengah gelas ataupun 1 gelas, dan kemudian baru dikacaukan. Kalau sudah siap seperti ini, maka kemudian dibacakan ayat-ayat ruqyah. Yang paling kurang yaitu baca Fatihah 1 kali, ayat kursi, kulhu, kulfalak, dan kulnas. Kemudian berdoa kepada Allah dengan doa yang sangat masyhur, yaitu Allahumma ahdi bil ba'sa rabban nas isfi wa anta syafi la shifan illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Bagi yang tidak tahu doa dengan bacakan bahasa Arab, yaitu kita pakai doa bahasa kita sendiri. Ya Allah, jadikanlah air ini ya Allah sebagai obat untuk menyembuhkan penyakit sesak nafas dan batukku ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian baca bismillah dan minum. Minumnya yaitu pagi setengah gelas, malam setengah gelas, dan tengah hari setengah gelas. InsyaAllah, maka dengan izin Allah, Allah akan menyembuhkan yang meminum air obat khusus untuk batuk dan sesak nafas. InsyaAllah, amin ya rabbal alamin. Semoga diberkahi sama Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.